Свята агню – гэта драйв, агонь, эмоцыі, майстэрства, адвага і творчасць. Былі запрошаны лепшыя тэатры. Народна-аматарскі калектыў «Тэатр агню Інсен» з Гомеля, калектыў «Скайфай» з Віцебска, шоу-праект «Ландесбэнд» прадстаўляў Маскву і магілёўскія юнакі шоу-групы «Маорі». Гарачае шоу ў парку культуры і адпачынку абласнога цэнтра адкрыў тэатр «Этэра». Больш за 60 артыстаў захапілі гледачоў сваёй феерыяй, імклівасцю і магіяй. Люди учатся там целый год, повышают свое мастерство, и потом на каких-то вот отчетных таких, можно сказать, мероприятиях показывают, хвастаются друг перед другом, радуют зрителей, ездят на другие фестивали. Тэатры дэманстравалі сваё вогненнае майстэрства, гульню масак, напружаныя сюжэты тэатральных пастановак. Выступленні аздабляў і ўпрыгожваў спецыяльны рэквізіт – вогненныя вееры і парасоны, мячы, факелы і многае іншае. А в номере с огнем, прежде всего, самое сложное – это не поддаваться страху перед огнем, никогда вообще. И постоянно быть уверенным в том, что ты все сделаешь. Быть максимально сконцентрированным и, естественно, не нарушать никаких техник безопасности. У арганізацыі свята дапамог брэсцкі гарадскі аддзел па надзвычайных сітуацыях. Нумар у стылі кросфіт прымусіў пажарных крыху насцяражыцца. Мы выступали с программой, взятой из международных соревнований по пожарному кроссфиту, которые регулярно проводятся в Америке, в Европе и с недавних пор пришло к нам в Беларусь. Команда Брестского областного управления по чрезвычайным ситуациям выступает регулярно на этих соревнованиях и выступает довольно отлично, занимая призовые первые места. Яркае шоу 19 нумароў нібыта акунула прысутных у іншую рэчаіснасць. Понравились яркие вспышки огня, потому что адреналин такой, ты смотришь и понимаешь, как это незабываемо находиться именно на их месте. Арганізатары спадзяюцца, што фестываль стане традыцыйным і наступны раз Брэст прыме яго ў красавіку або маі 2019 года. Юлія Сілюк, Руслан Сілюк, тэлерадыёкампанія «Брэст».